Halo Kesatria Fortress, kali ini aku mau kasih tahu cara menyambungkan aplikasi Tuya Smart ke Fortress Smart Lock. Pertama, install Tuya Smart di App Store atau Play Store Kesatria Fortress. Lalu, cari Tuya Smart dan install. Lalu, buat akun dan ikuti petunjuknya untuk memverifikasi akun Kesatria Fortress. Setelah akun terverifikasi, buka aplikasi Tuya Smart, tekan tanda plus di sudut kanan atas, lalu klik Add Device, lalu scroll, cari kamera dan kunci, dan pilih kunci Wi-Fi. Lalu, masukkan alamat Wi-Fi rumah Kesatria Fortress, lalu masukkan password Wi-Fi. Setelah Wi-Fi terhubung, tampilan di aplikasi Tuya Smart akan seperti ini. Lalu klik konfirmasi, lalu pilih Easy Mode, masuk ke menu admin pada Fortress Smart Lock, tekan bintang pagar, lalu masukkan password admin, tekan tanda pagar. Lalu klik 3 untuk pengaturan. Lalu pilih 3 untuk fitur. Lalu pilih 1 untuk jaringan. Jika sudah terhubung dengan Fortress Smart Lock, tampilannya akan seperti ini. Tunggu sampai pairing selesai. Setelah terhubung, Kesatria Fortress sudah dapat menggunakan aplikasi Tuya Smart, seperti membuka kunci dari jarak jauh. Pada aplikasi Tuya Smart terdapat juga fitur aktif monitoring kamera. Pada aplikasi Tuya Smart, Kesatria Fortress dapat membuat PIN sementara. Masuk ke menu kata sandi sementara. Lalu masukkan PIN, bisa klik random atau custom. Lalu masukkan waktu kadaluarsa. Masukkan nama pengguna. Jika Kesatria Fortress ingin memberikan PIN tersebut ke kerabat Kesatria Fortress, klik copy. Lalu simpan. Kirimkan PIN tersebut diakhiri tanda pagar. Oke Kesatria Fortress, itu dia cara penggunaan aplikasi Tuya pada Fortress Smart Lock. Smart Door, Smart Lock, Smart Life. Fortress Smart Lock.